Hai, apa kabar? Setelah mulai mengenal mechanical keyboard sekitar 1,5 tahun yang lalu, saya tuh udah pernah nyobain beberapa mechanical keyboard. Belum banyak sih memang, ya mungkin kurang dari 10. Tapi dari semua mechanical keyboard yang saya punya, enggak satupun yang menggunakan gasket mount. Akhirnya, ya saya punya kesempatan buat nyobain mechanical keyboard gasket mount pertama saya dengan layout 65%. Ini dia adalah ACOMOD 005. ACOMOD 005 ini saya beli di Shopee di salah satu seller yang udah cukup dikenal di kalangan pecinta mechanical keyboard di Indonesia. Dan pengiriman dari toko mereka ke tempat saya, tokonya ada di Jakarta dan saya ada di Bandung, itu menggunakan ekspedisi antar aja. Karena so far, ekspedisi antar aja adalah ekspedisi yang bisa diandalkan karena selain satrianya yang ramah-ramah, barang itu juga bakal aman dan juga selalu bisa on time. Ini dari Jakarta ke Bandung selalu bisa sampai dalam 1 hari dan antar aja juga punya fasilitas COD. Mantap! Jadi dalam paket penjualan ACOMOD 005 ini tanpa disertai dengan keycaps dan switch alias versi barebone. Dan dalam paketnya juga kita dikasih quilt cable yang kualitas quiltnya sih ya biasa-biasa aja lah. Tapi udah lumayan, jadi nggak usah beli lagi kan. Terus kita juga bakal dapat tambahan plate yang berbahan FR4. Ini lumayan banget karena plate FR4 ini setahu saya adalah harganya itu cukup mahal. Dan terakhir ini kita dapat satu set gasket mount yang untuk dipasang di plate FR4-nya nanti. Oh ya, hey, ini mana? Kok nggak ada buku manualnya sih? So, ini dia keyboardnya. Jadi secara overall ini bahannya terbuat dari full metal depan belakang yang terasa sangat solid. Langsung aja kita bongkar ya si keyboardnya dengan buka 8 baut yang ada di bagian bawahnya. Cuman sayangnya di sini dia menggunakan hex screw atau yang lebih dikenal di Indonesia itu adalah kunci L ukuran 2. Yang sangat disayangkan ini nggak dikasih dalam paket penjualannya. So make sure kalian punya satu set kunci L yang ada ukuran 2-nya kalau mau beli keyboard ini. Kalau udah kebuka kita harus hati-hati karena di sini akan ada kabel yang akan menyambungkan dengan PCB ke port USB-C. Cabut dulu perlahan dan kalau udah kecabut ini ada foam tipis gitu yang berfungsi sebagai peredam supaya nggak ngasilin suara gema. Lalu untuk plate bawaannya ini berbahan steel yang ternyata dia dibaut ke PCB-nya itu dengan 6 buah baut. Dan karena di build ini saya lebih penasaran menggunakan plate FR4 jadi steel plate-nya ini saya buka dulu aja. Di tengah ini antara PCB dan plate-nya ini juga dikasih EVA foam gitu ya sekitar 3 mm yang harusnya nanti tuh suaranya bakal jadi muted banget. Oke, dan ini dia ya PCB-nya. Dia menggunakan 5 pin dengan soket TTC dan masih north facing. Buat saya sih nggak begitu masalah karena saya nggak terlalu suka dengan profile cherry. Untuk metode gasketnya ini adalah yang menggunakan gasket yang tebelnya itu sama di bagian ujung-ujung plate-nya. Sekarang lanjut kita rakit kembali si keyboardnya. Pertama masangin stabilizer-nya dulu. Di sini saya menggunakan Durock V2 stabilizer. Dan kalau udah lanjut pasang peron gasket di FR4 plate-nya sebanyak 32 buah di atas dan di bawah. Cukup ribet masangnya karena si foamnya ini agak susah untuk dilepasin dari plastiknya. Harus pelan-pelan biar nggak sobek. Setelah gasketnya kepasang semua, ternyata plate-nya itu nggak bisa dipasangkan menggunakan screw-in stabilizer si Durock tadi. Jadi meskipun si PCB-nya ini support screw-in stabilizer, terpaksa deh saya kembali menggunakan plate mount stabilizer bawaannya. Yang syukurnya di sini udah di loop dan udah bagus banget dan bebas rattle lah, jadi tinggal pakai aja. Nah, untuk switch-nya di sini saya pakai line up switch premium dari KTT, yakni KTT Strawberry dengan karakter linear dengan bottom out force di 63 gram. Yang by default sebenarnya ini udah di loop. Cuman karena loopnya ini sangat tipis, jadi saya loop ulang menggunakan Kretox 205 Grade Zero dan 105 untuk bagian springnya. Saya suka karakter switch-nya karena nggak terlalu berat dan punya karakter suara yang mendekati ke clacky. Nanti kalian bisa dengerin aja sound test-nya di akhir video. Kelar pasang switch, kita satukan kembali antara case, PCB, plate, serta frame-nya dan dibaut kembali dengan 8 buah baut bagian bawah tadi. Terakhir nih, untuk keycaps seperti yang saya bilang kalau saya nggak akan pakai cherry profile di sini, jadi saya pakai keycaps dari ACO juga dengan profile khas mereka yakni ASA profile yang profilnya itu tinggi-tinggi banget, jadi sangat nyaman dan bebas yang namanya interference di PCB yang menggunakan north facing seperti ini. Jadi keycaps ini punya nama ACO Dracula Castle.
Untuk setnya sangat lengkap, ini bisa dipakai di bermacam jenis mechanical keyboard dan masih dikasih beberapa modifier dengan tema Dracula. So, ini dia build akhir dari Acomod 005 versi saya, dan saya sangat happy dengan build ini. Akhirnya bisa juga punya keyboard dengan gasket mount pertama saya. Secara overall, keyboard ini kerasa sangat solid, cutting frame-nya juga sangat rapi dan perfect. Selain itu, saya juga penggemar keyboard dengan bezel yang tebel karena dia lebih terlihat keker dan keren aja gitu. Ya, ini mungkin lebih ke urusan selera ya. Karena dalam kotaknya ini nggak ada buku manual, jadi harus cari dulu deh manualnya di mana. Dan untungnya di website Ako ini udah lengkap banget, jadi kita bisa matiin lampu RGB-nya. Kalau kalian penggemar RGB di keyboard sih, ini juga lampu RGB-nya udah bagus dan bisa di-set ke beberapa pengaturan. Terus keyboard ini masih punya software bawaan yang masih bisa kita remap lagi per key sesuai dengan kebutuhan kita. Terus untuk feeling ketiknya, ternyata keyboard ini tuh nggak seperti yang saya bayangkan si gasket keyboard tuh seperti apa gitu. Karena yang dalam pikiran saya gasket keyboard tuh bakal mentul-mentul gitu, ternyata nggak seperti itu. Masih kerasa cukup stiff, tapi yang nggak terlalu kaku seperti keyboard Raymond pada umumnya. Masih ada sih efek bouncy-nya sedikit. Ya, jadi segini dulu aja untuk video pembahasan saya tentang keyboard Acomod 005 ini. Semua detail produk dalam video ini udah saya taruh tuh linknya di kolom deskripsi di bawah. So, berikut typing test soundnya sambil saya pamit undur diri. Terima kasih buat yang udah nonton. Silahkan like dan share video ini jika menurut kalian video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Ciao, bye-bye.